one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Sing hallelujah To our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Sing every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Sing Hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Hallelujah. every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah. Sing hallelujah To our God. Glory, hallelujah. To our God. Every praise is to our God. Hallelujah. God is my Savior. My Savior. God, my healer. God, my deliverer. Yes, He is. God, my Savior. God, my healer. God, my deliverer. Yes, He is. every praise is to our God. Hallelujah. Every That's all word I of know, worship Lima. with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah. Sing hallelujah It's to our God. Glory, hallelujah. is to our God. Every praise is to our God. Yeah. My God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. Hey, my God is good, oh. Sing, yeah, He's good. Hey, my God is good, oh. Who has the final say? Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. No matter what the doctors say, Jehovah has the final say. no matter what your friends may say, Jehovah has the final say. Jehovah, Jehovah,
Jehovah, You are the Most High. you You are are the Most High God. Jehovah, You are the Most High. You are the Most High God. Jehovah, siliona mawalunga. Etupo siliona mawalunga. Jehovah, Siliona mawalunga. etupo siliona mawalunga. Hallelujah. Vale supo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Vaya siliona mawalunga. Vaya sili mea umalava. Esili asuilo fafita uli. Esili asuilo manaunga.
Mafuta tupele wanganga linaita yao. Hallelujah, Jesus. Abantu lebiyinga yate yele naita yao. Awate. Hallelujah. Hallelujah. Awate few more fear. Shipakakaramo. Ramoshidara. Hey, Papa Shoko. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Come on, come on. I want to find no fear, no fear. Hallelujah. Tato to you, my the best seller, silly oil. Silly, silly, oh, silly, silly, oh, hallelujah, Lord. Silly, silly, oh, Lord, true, silly, silly, oh, silly, silly, Lord, silly, silly. City, city, love away. A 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 city, city, love away. Hallelujah. Hallelujah. Oh. City, city, oh. Hallelujah, Lord. City, city, oh. A city, city, oh. Silly, silly, oh. Silly, silly. Oh, Shiba. Hallelujah, Lord. Tamao mato mayo lumale na itayao. Mato te tau tau. E sili sili lava oe. Shipaka keleme. E mamalu oe. Romo shipapapa. E mamalu oe le na itayao. Mato o maile tua. Mato te avatu le viinga malefane tanga yatoe. Awa e sili sili. E sili sili. Ele aise tasia tu samaoe. Ile nei taiao le tua ta mafaftai. Paftai ta mai lo fa malolonga. Paftai ta mai lo fa saulotonga I mato le nei taiao. Wa mafaya yo na mato wa mai. Mato te vivia tu yatoe. Ile anganga male famaoni. Awa famaoni lava oe tama. Hallelujah. In Jesus' wonderful name. Il est soif manu malo keriso. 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 Il est soif manu malo o keriso Yesu. Hallelujah. Mato vi ai oele nei taiao. Faftai lo mamalu. Faftai lo siri siri ese. Faftai mea matau chia le fire nei taiao. Hallelujah. Awa o oe e sili sili lava oe. Hallelujah.
E le suafa manu malo Yesu Keriso. Lo mātou ali, ma lo mātou whaola. Hallelujah. Alanga mai, ma le fia, ma whamai amene. Amene, amene, amene. Hallelujah. Ia lala mai lalo le tātou ekalesia. Hallelujah. Patalo fatu le tātou ekalesia. Le nei tai ao. Le afio de la fionga le apostolo. Fionga ia Joshua, Asafo, Avia. Pape foi le tina o le ngaluenga, o le tina o le matanga luenga. La ngai tele tina ia e tasi lava le tina, tātou ekalesia, na o le tina ia Helen. Fatalo fai le nei tai ao le swafa manu malo Yesu. Pape foi nisi foi o asiasi mai le nei tai ao. Mātou whaftai lau su mai, malo fio mai. Le nei tai ao, whaftai lava. O mawalunga le vi inga o le atua, o na wa tātou mafuta. I lumo fale, a le o tua o fale. Hallelujah. Ia, ole astofi na te nei. Sa whai ele ma whongu talo ma quiet time manesa, i ole fale le tai ao, po le te ole ono. A o whaila le ma futa tu le tua. Ai whaari mai le tua i te au le ata o le ki o le lufutasi. Ono whai atu le tua, whata ma. O le ale winga o le mea. Ai pe wa musuina o le nganga pa i whamai. O le tātou e kalesia, e te tau ona tātou ave le whawhitai le sunga le apostolo. Ona, o le kele i o ki ia e hao au ine le apostolo. Ki whale langi, ki mea ia mawhai ona tātou te tala ina whamanuianga le tua. Tātou te maua. Ona mai le tua, kaona le tua mai au le, o te leo la unga singna whamatala atu le mea lena mai le tua, fo ina le vai aso nei iatea. O tango le tua mai, whai kaule maka i o suma le ono. Mātai o lana sfulma le ono, whamai ele mātai o le, whamai walatu Yesu moro na uso o i ngai. Caesarea Filippo. Caesarea Filippo. O le mea la le, o le mea lenga maa o i manesa, mea maa o tu maa o Israel. O le place le, se erki Apollo. E whamai, o le place foi le ki Apollo yaso, ele whaina lua skan ka Israel. Ona e fefe foi ngai o le kele o demonic sphinx la kupu le mea lea. A whamai o le aso lea, na o ai Yesu mauna so, na o ai place lea, ona mana o Yesu, e whai loa ele ona au so, po le ale ti ngā, po a me le anga te tupu, po ani me te tupu i o tātou o langa, o la lava so i fua Yesu Keriso. Kango le Yesu mai, kango le Yesu reveal, pamenga kango le Yesu whaahali lona au so, ia. Ona pa mai leo Yesu le au so, whamai, mai haka ngā kaoia. Mai o Elia, o lau perfeka. Ona whamai le wheside Yesu le au so, whamai, a o kou. O ai, kou ki whim, e whesire mai Yesu, mai a o kou. O le asa kou kala, o ai au. Whamai leo le atua i atia. Mai o le taimi ma le o onga le whai sunga le apostolo i a tātou. Taimi o supa nā tūlo le atua. Te tau ona tātou i lo Yesu Keriso. I loa malau loto malau mautinoa. O le whamai leo Peter, whamai Peter, whamai o oe, o le alo, o le atua. Mai Peter, o oe o Keriso, o le alo, o le atua soifua. Hallelujah. O te leo, te leo tātou te whaalongo ia Yesu, tātou te ilo Yesu. A te whisili le nei tai au, o esi la fia, le leilava, le Yesu lea. Ona, nga umolo le mea kali leo Peteru, whamai lola i o Yesu ia Peteru. Peteru, o ke waku ia ke oe ki o le langi.
O mea ke kakala i le langi. O i kakala i le laulangi. O le kakala i le langi. O mea fo e la sai kia i lalo ngei. O le sai kia i nunga le langi. Aisia. O ngā laua i lo le leilava e Peteru. O whaahali e le nganga pa ia. O Yesu Keriso. O io le Keriso. O io le alo le atua. Ki. Ta haola le nei e walau te lau osa. Tasi le ki e te talai whamunianga le atua le langi. O lau sifurua i malau taulanga. O le wana o wina i tātou. Ai fia manuia. Langa o le mea mua lava Yesu na whai a Peteru whamai. O na wha manuia leo Yesu i a Peteru. O ngā kangolo Yesu sui le ngor ka maloa. Hallelujah. Tae ao lale nei. Ai sau tātou mai lau fōa i le tua nei tae. Sau malo mauti noa. O lea la e sau mariki o lau sfurua i nā o ki. O lau taulanga o re kinga, o lea e sau e whiatu ta mā, o leo o sau malau taulanga malau sfuruai, e ka kala ai whai koko o lea, nga whamai a ia malaki, whamai a kako o mai kako sfuruai ma le taulanga, e ka kala e lea kua ia whamarama. Ai sau lane nei tae, au anga lau sau whangale ngare kongi o lau sfuruai malau kaulanga, lea hi, sau malau loto mauti noa malau fia, o lau e iloa, lau e sau mare ki, e kango ile kua e ka kala e whamunianga ia, o e malau a inga malau whanau, walau whanau. Tātou tūru lai, o lea usuru kako pese rea, ai su mai lau sfuruai malau taulanga, sau malau mautinoa, o lea la kakala e le tua whamalama o le langi, ai sa saa mai whamungai lunga iati, oe, hallelujah. Sauloa, sulai mai, siva mai, ma malau sfuruai malau taulanga e le tua, hallelujah. Hey, my God is good, oh. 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 Yes. Hey, my God is good, oh. Jehovah, you are the most high. You are the most high God. Jehovah, you are the most high. You are the most high God. Jehovah, siliona mawalunga. Etupo siliona mawalunga. Jehovah, siliona mawalunga. Etupo siliona mawalunga. Jehovah, siliona mawalunga. Etupo siliona mawalunga. Siliona mawalunga. Etupo siliona mawalunga. Hallelujah. Palolo mai lo ao no mar tātou sfuruai ma le tātou taulanga. Hallelujah, Jesus. Oh. Whaftai ta mā. Le mātou taulanga le nei tae au ma le mātou sfuruai. Mātou toia mai le atua ki ia nei whao ina i mātou. A mātou whaia. Whapea ma le mātou loto atoa, ma o mātou manatu atoa, ma o mātou anganga atoa. O le a e tatala ina whamalama. O lo mālo. E sa saa mai au whamanuianga i lungo le mātou e kālesia. Talo le nei tae au le atua mo le mātou e kālesia. I e whamanuia i ta māma tina mātutua. Le atua whamunia le atua ie o lo sua ni ngaluenga le tae au le nei mātou te vatu i ate oe. Whawhetai le ese mea mātou te toe maa salo ai le atua ta maa. Le ese mea mātou te toe manaomia le atua wawa mātou tari tonu malo mātou i loa le atua ta maa. O oe o le atua fōa ai o le atua soifua. Hallelujah. Whamanuia e lau e kālesia ni nei tae au marana fōa ai. Ono le suafa manu malo Yesu Keriso lo mātou ali ma lo mātou whaola. Amene, ma amene. Hallelujah. Hallelujah. Ia le nei tae au, ia le wala o tuloi le fionga le apostolo, fionga ia Safo, Joshua, su mai o mele. Ufa wina fo i le tua mo tātou le nei tae au. Mai sau pati nae, nei tae au, amen.
1, 2, 3, 4, 5. Yeah. Suelo tusile, tusiale. Jeremia. Jeremia lon tau pue luas fulmaleiva. Fai pue fulmatas. Jeremia, yeah. Okay, my tattoo sound, half tight. Jeremia, se furu luas fulmaleiva. Lona fai upu es fulmatasi. Mana ia pesel nei tai au vi inga le tua. A su e lau tusi le tusi e Jeremia. So soania e o tua oi pe a fai o fai ngata le su enga le mea Jeremia. Ai patalo fatu le nei aso a fitai ma vi ia le tua ua tatou toe feiloai. Patalo fatu inisi e le i maua le leilo suafa, le i mau foi se taimi e whailoa iai, a fitai ua tātou whamaile a whionga ia oso, tātou whailoa i luma o whale, a leo tua whale. Whapea ua luma o nu, a leo tua nu, a whaftai le tua, o isi foi aso al whale le mea. Ia, a ua maua la lau tusi i le Jeremia luas fulmalaiva, o fai pue es fulmaletasi, o le atatou fai tau fatasi iai, ia, o au nei, ua o iloa manatu, ua o manatu natu. O manatu i le manuia, ai le o le malaia, o lo fetalai mai iai ova, e fo ina atu ia te o tou, le unga e iai le wha moe moe. Lau toi fai tau atu. O wā o au nei, ua o iloa manatu ua o manatu ai a te o tou, o manatu i le manuia ai le o le malaia, o loo fetalai mai ai ova, e fua ina atu ia te o tou le unga e iai le wha moe moe. Mana ia le pese sa tatou pese ai le tai au le nei wha mai, na ia sila fia i tātou au le i whanau mai i tātou. Sa o whaile ma le taimi o te talo ai le atua, ma wala au le atua po le ase. Sona fina ngalo ma sana whi au mo i tātou le nei aso. Whai tau leo le tusi lea. Ai whamai le anganga pa ia a matal sauni ngā usu le pese lea na ia sila fia. Ia le leitele le whale tua o Maureen, o le top student le matua onga wa amatanga kongeki fa supernatural. Manga ia foi le pese le na usu atu foi le nei peye move ai o te tau au tumba e po le ale ngor pese le ia e ma nei ma le leile atua amene. Po ana posa va ia foi le tele o mafutanga ma nei ia ua maualunga alevi inga le atua. Whātail tatu e kālesia. A o le tusi lea, o loo ta ua ai fuafuanga le atua mo i tātou. The Lord's plans for us. O le vai taimile nei o le tausanga, e masani na whaiei au fuafuanga. This is the time that we start planning. Ua tilo ai le tangata i le tausanga ma le savalinga le nei tausanga. Ma e toe vava ai, i mea sa le lei, ma mea sa wha le tonu, ma mea wa e mawhau e toi wha le lei atili i lesi tausang fau. Ia wailo uma tātou le nei tausanga o se tausanga e ese talu na tātou whiola mai. Ua loka i tātou tutonu o le whale. Ua whai le sauninga e whai mai le TV. Ua ese le mea o tātou o iai. Au mai le lotu e taitasi le mita ma le awha e vāvā ai. O lona winga o se tausanga ese le nei tausanga. Ai whawhtai le atua, whamai le atua, o ona manatu, na o ia na te loa manatu, ua mawhau ai ma manatu ai o ia ia i tātou. Hallelujah. O le tāua la, o le taimile nei e te plan ai lo o langa, lo plan mo le lumanai.
O le masina o te sema, o le masina lea e, o le celebration, ua tatou sauni atu iai, o le taimi e te plan ai, o na o la ia Ianuali, ua e tūlunga. Ai mai se po wha uma ua masani ai tātou. Tūlunga mau whai au wholofolanga, o le matau tia, o le mea la iai lau plan e le tau sang fau. O le te leo nisi e le io o ia Februari, ua le iloloa uma ngā plan na whai. E iai le mafuanga, le anga iai tatou wa mionga tuai e tau ave mai lesi tau sanga i lesi tau sanga, e le mawhai o na matau tia au fuafuanga pe a le suia lo mafaufau. Amene. O le mataupu la te fia talanoa i le aso le nei, ia whai wha le lei au fuafuanga. Amene. Plan well. How is your plan? Sa lua vai aso o tea sa ulaunga lesi au lotu e le mamau mai mai. O le mataupu na whaonga ina le na aso, o a mai. O a mai lo olanga. A le tae au le nei, o a mai lo plan. Amene. It's time to plan. Ia le lei au fuafuanga. E tā ua la, o le plan lea ua iai le taimi nei wa tātou whaitau atu, whai mai ia fuafuanga lea tua, na o ua o te iloa lau plan mo oe. O lau plan fo ia te manu iai. O lau plan fo ia watu ia te oe, le wha moe moe ma le lumanai. God has a plan for everybody. O le plan la leo te fia talataloa iai. E iai nisi e whapeane, i le popole tātou, e taitai tātou e le nganga pa ia, aua le planninga fuangi mea. O lo iai fo le tusi ale Iakopo, o lo ta uai si tala. O lo whapea uatu nisi e whai le plan. Ai whamai le nā tusi. Aua e te plan mo tai au, wa e te leiloa le mea la o iai tai au. E iai la ngai ma faufaunga ma tusinga whapea le tusi pa ia, e mawhai o na whaalongo se, mawhai na whaalongo se iai le tangata, o na affectai la i o lau sāwalinga, ai ua tātou iloa o le tua e fuafua le leia na mea. Mo morko nito na tau po si fulu ma le whaano whai po e whaas fulu. Pa mai la apostolo Paulo, o Paulo. Ia plan ma fuafua ma whaatonu tonu, ma whaatulanga mea uma ma le ato toa. Everything must be decently and in order. Hallelujah. Tato loa foi. O le atua ina ua fuafua e le atua le amatanga. Maltuspa ia nga fuafua leile aso muamua. Aso muamua ina ua fuafua e le atua, aso lua, aso tolu, aso wha. E ono la aso nga whai ei le fuafuanga leia le atua. Olo le aso fitu ma lo le atua, le aso fitu lea. O le aso fitu lea o le taimi e te ma lo ai i le e te vivi ai le atua. Alleluia. Ai o le atua e manao e plan le leime uma. O le tatou mata upu la lea le nei aso, ia plan le leilo o langa. O mai le tusi le Efeso, wha ngāta tau e tatou o tatou aso, leanga o aso nei ua leanga. Every opportunity, make the most of your days and our time, because we are living in evil days. Ua ola le lalolangi wa iai tatou i mea nā, e te tau fo i la o na plan wha le lei tatou mea a. I le whaasolonga e le ngate le amatanga a le whaiunga, o lo iai fuafuanga le atua le whaiunga. The end times, e iai le taimi uma, o whaavasenga lei le atua le taimi e soe fio mai e Yesu, na o le atua na te loa. Tatou sila fia o tatou loa le whamatalanga i taimi the end times, o lo iai fuafuanga, iai whailo tatou te loa ai. A o le atua ua uma nga plan mai la amatanga. I le taimi sa au ina le mata upo le toi fia mai o Yesu, na tatou talanoai e iai piliota le atua. O le piliota mua, lona lua, lona tolu, lona fitu, ua o la tatou i le piliota lona ono, o le piliota o le ekalesia. E leo toi mamau e uma le piliota ono, o le piliota muli o le toi fia mai Yesu. So God plans everything well. Mea ngai ngai ai mea le atua, e le teitei o plan fo ila le atua, ua mautu ma ua uma, e le mawhainto e suia. God has eternal plans, eternal purpose that is already set out.
O le mea la tātou, ia tātou loa whamai le tātou tusilea. I alone, na o te loa o plan mo oi, o le tātou tiu te la, e su e po ha plan le tua mo i tātou. Ia tātou loa fuafuanga ia le tua. Na wha soa fo i matau le tuspa ia whamai o aso muli muli, aso fo i o le o mai ei le whaingata, tolu ma le awhatau sanga mlesi, e tau mai a te oe. O le tua fuafua le lei. O le tua is God of well-planned, well-order of everything. And everybody, it's taulanga tātou muli muli ai le vaenga lea. Se tātou whai taula ai, se toi whaasolo solo. Le tātou whai tau i le tātou whai upu lea ua whaongai le asole nei. Whamai awa o au nei o te loa. For God alone, ele whapalangi whamai, for I alone, o upu ia le tua. Whamai na o aua o te loa le plan ia te oi. O le fasili, a whapea e loa e le tua lana plan. E te loa la le plan e le tua mo oi. Do you know God's plan for you? When God said, I alone, na o aua. O le mea na a le savali le tangata ma le tua, ma savali ialo le tua, e sala lau solo au plan. E plan atu I malepe, e plan aku malepe, plan leanga e tele o iloa le leile fina ngalo au tu o le tua. Lea sa tatou pepesia I le tai au le nei. I le spese, na te sila fia wala mai le amatanga o lau taunu unga e tau le unga. Na fai oe le tua, a o lei, wa o ina fo I tātou nā vaenga. Your destiny, o lo o iai lau sāwalinga I le lalolangi. Salamo se lau tōru sfu maleiwa, fai pasu tōru sfu ono, o lo tā ua I tā vita, fa mai a o lei whānau mai. Na e whaia a ui te tonu o le manawa o lo tina, ma le ato toa, ma le au le lei. You've been fearfully and wonderfully created by God. Fa mai le tuspa ia, a le ia matanga la le lalolangi, wa iai le plan le tua mo oi. Ona wha solo la ia o lau sāwalinga, pa mai la ia o lesi pese le tātou tu pepese foin. O te vivi ia te oi a wāna e whaia, e matautia ma ofo ofongi ai, o le fasili o e ofo ia te oi. O e ofo le plan le tua, a whaia te o ofo, o lo inga ngai ngumi le mea. Amene, e te taunga e ofo ia sa umba. O au ia o te excited ia sa uma, o te ofo ia sa uma, ti ngā le tele o mea o uloa mai le atua, o ke ofo ai mea le atua ia sa uma. You must be amazed in wonders, ile matautia o le atua, le anga o mea ia tātou te iloa, e le I taitainga mga whaali mai le atua lau plan. O le mea la, whamai la tusi nā se lau tolu sifun maleiwa le salamo, ua tusi tusia e le atua sa tātou talanoa, e le o mamau atu I le destiny of God. I lau sāwalinga le lalolangi. O te tonu o le sāwalinga nā, e te tauna I loa, ua uma ngā plan e le atua moe. Hallelujah. O no ora e lesi vaenga le whai upu whamai, ua o I loa manatu na o manatu ai I a te oi. O le upu manatu le nā. So se mea te vaai ai le upu manatu. E whatatau le I le plan. A e whaitau le tusi Samoa, o le tele I o, se mai ala o vainga le se. Se I plan le I la ufa I le whamurumuri. Se le risa sa pasi mai kawai. Hallelujah. Ua na o le atua, ua o iloa whamaila, ua o iloa manatu o te manatu. In other words, I have the plan, I know the plan that I have for you. O le atua la, na te iloa, ai sa me iloa ai le atua oi. Langa na ia whaia oi. Amen. O so se tangata e whaia se mea. E iai langa manual, e tusi ai oi. A e alu e whaatau mai sau ta avale. Po le ala umea fau e whaatau, e sau ama le manual. E sau a toa le manual, o le mea la e te taunga whai, e te alu e whai tau, a o le tele o tātou, e le whai kaua. Ai mai sea ka kou ka maloloa. A whai atu si whawhine e whai tau le mea mai so ia ke whaalave lave o te iloa ngā o ngā malepe a mai maukupe. E oi. O le tele la mo le tupe mai mau. Leanga e lo whai taua lau manual.
Hallelujah. Amen mai tātou. Ina ua whai la oe le tua la amatanga. Nā mai ma le meno lea. Hallelujah. O isi tātou ma kwa ilai ase meno. E meno le TV. A lot of young people, they look at the TV as their manual. Hello, families, what's taunga avele tu si fa manual oi tato fa nau, fa manual oi, ale manual la oi. Ale le leila fai ka unga o kusi. E fa fenga le fai ka unga o kusi ka miki. God alone knows the plan. Olana tala lea. So we have to read, because ale le leila fai ka unga o tusi. O le kele I o me te mafatia I le o langa le nei. O lau sa valinga everywhere you go in here, a eika la fix, la yei fai upunga fix ya leita. A loko leanga o lo yei fai upu fix ya loko leanga. A loko le fa mangalo o lo yei fai upu fix ya le fa mangalo. A fia poko o lo yei fai upu fix ya fia poko. A eika ngo fia o lo yei fai upu eika ngo fia fa mai au le out makaka eika ngo fia. This is the manual we need to read to know God's plan for our lives. Everything you need to know. O le kusi foi lea. E lo ai lau me alofa. E lo ai le aso. O lo fa mai e kuskusia foi aso e ke o lai lau langi ni hei. Te le la tangata mo kwa I le loa. A le loa la o ele menu. E o so mai ale si mea e muri ai. Muri a ua ngau fa mai le ai. O le si mea. Alu aku I ua lusi. Le si mea e ke ka vale so lo fa pea. And yet God is sitting there like sa fa ile tu of mai. Okay, lo ala plan nga ba mo oi. A e vai foi la le tu spa ia. E ko fu ala kusi e ono su male ono. A uma le si chapter wo le si chapter. O le sila. O la ua leva nga kakau oi nga o le chapter luas fu mal fiku. A ngai ka o ki la le chapter 2. O la e fa wa leva nga kau nga o yo. O la sika ngaka, o la ua o le chapter fast full valu. A le chapter lus full lima la ka kaunga iai. O so kulo le si chapter e fai nka, ke le fai kau nga, o ke le fai kau, o ke fai au menga, ke le vera o surua I menga. Nga o le yo, a advance la, e a kiri nga malembo. Langa o le tusi tusinga o e ma le plane le tua. O lau sa valinga le o langa. E topu a fa mai le tala le efes o le. Fai la unga, tau patolu. E iai le taimi ma season o mea uma fai le tua. E iai le kaiminga e kaukalai kiki ai. E le kaiminga e whanau fawina ai. E le taimi ua fai lo ainga. E o taimi la I o season. E ke sa vali ai. You need to know e loa e le tua lau plan. A o le mea la o e maa ue whai, e ta tau o nei loa I tātou, le plan ngā le tua. Wa tele tatua o ngā le nei mea, o le vasidi, e ke roa le plan le tua moe. A e le loa le plan le tua, o longa winga e te sau le lotu, o le mai mau ala ula unga le avak. Se I tuloua, se koe kuloua ilaro. Se koe whakurou wailar. O te leo whai atu I e fau mai. Ai o te loa mo I tātou. Te taunga I loa le plan. Whamai tala tu tō tasiri vai aso lea. Whai whamanatu ai le si tātou serious mā neia. Ta whewhe I se kālesia. Imagine a church that everybody knows their calling. A I loa ngai lau wala winga, ma I loa le plan le tua. E sa o ale chapter ngai ke iai. Amen. O sema vadesa, o le la o I Wellingkonge, o kwa I loa le lei ale chapter fau le la o iai. Ele I silo I kua, ele I kamomo e he luma, la silo. O le si mea, la inga mawe alu ni mea le si luma. Lo ka ngau I luma. O lo popole, e ke wale mawala mea la yo. No. God has a timing for my a beautiful uma me lo te mio le tua. In God's timing first le tushingale fai la unga tolo fai poiva for my ilona timing e au le leia me uma. A e o so vale la pe slola walu o le ke le yo me ki fai kai a te loa. So se mea tinga ai
Langa tia e ye foi le plan tia Apollo mo. E ke mau anga tu se liane se fudo fai pus fudo. O le plan tia Apollo e ave ese manga oi mo fa makia le plan le tua na ya te oi. Hallelujah. O lo tala na le tua na te loa le lei oi. O le si mele ye le fai upule I. O le o manatu ile manuia ale o malaya. My thinking, says God, is to bless you. O le upu peritania la yei. My plans is to prosper you. Sa yei le tato sauninga le o te atu sa launga le prophet. Beautiful message o le mana I o le launga le fai launga le sa te atu I. O mai le tusi o le lua o le tolu Ioane nai tua. O lau plan ina ia prosper, ina ia manuia lo tino, manuia o e pei o le manuia o lo soul, o lo loto ma lo wanganga. A manuia lo loto. E manuia mau plan. Amen. Langa iai le mea tāua a plan o e mai le loto. E mai fo iau mea lai fai. A plan o e a lai mai lua fau fau. E mai fo iau ma fau faunga. E sau fo I resort, e mai ia. E tāua tele lahal tātou loa, e le ngata o le plana le atua mo oe, a o le planinga o lau ainga, o lau wolanga, o lau ministry, o mea umalawa I le lau langi lea. Fa mai le atua, my plan is to prosper you. Fa te oto nā lua su maltasi o le fai upu e lima, fa mai o mafau faunga o e feelinga. Fa te oto, sua lau tusi fa te oto, o la tātou, fa solsolo tu fa te oto. Proverbs 21 verse 5. Fat oto luas ful maltasi o le fai upu e luas ful o le fai upu e lima. A ua maua ia ona fai tau mai le sesi. O mafau faunga o e feelinga. The plans of the diligent I ngā luenga na o le maumea e iai upu palangi e profit a mea umaikango iai. When you plan according to God's plan for you, e polofiki au me fai e maua. Amen. Fa mai foi, a o mafau faunga o e whātālise, ka foi o le lava o sai. E te lo taimi, a le lavalo o sai ua e alu le akoa ki nganga I lo isi taimi lo sao, a lai whaia. O sai mai. O sai. Aleluia. Whai mai, e I uai I le mativa. E makiva mea pia e le follow plana le tua. E makiva mea pia le sao le chapter ngai e le mea. E te tauranga e tato I loa. Whai mai la whasosolo tato whai upuleanga whai tau. O lo fetalai mai ai ova e fo ina atu ia te oe le unga e iai le wha moi moi. Good plan has hope in the future. A wha pēr te I loa o mawhauwhaunga ua e whaingakanga e wa ai le lumana. O lo no winga ngai se le plan. So se plan a mai le tua. E makua e fia iai. E ke excited. Amen. There are 5 secrets I learned about planning that will make it very successful. E aini me wa ina I le mea ngai o le planning o mea. E makua I mau ki ngoa e pa ia ma manuia ma prophet ai oe pea e follow. O le mea mua, o le secret po le ki mua I le planning o lo wolanga I e tai oe le ngang pa ia. You must be led by the Holy Spirit. Aisea, langa o le nganga pa ia o le whaiaonga. O lo tai, e whaasino ia te oe whai mai. E ile tusi e whaatau le nganga pa ia whai mai. E te le tau wa aise sia o awina oe. E awa oe le nganga pa ia me uma ia te oe. E mai, he's a comforter. E ke feel good ai. Iau plan le mea ngā mea nā, a whai tatou plan, ia tai oe le nganga pa ia. Hallelujah.
O le fesili, e whawhenka I kai oile ngang pa ia. Mua, e te iloa ua e le upule o le supernatural le tala noa I tātou. E te iloa ua confirm e e le ngate le upu le atua, a te confirm I te tonu o whaalongona, ma oe whaaleanganga lai te tonu. A whai la plana oe. E whai e fua I le destiny po le plan lau tele le atua le ia te oe. Plan lau tele la le atua, e le ma whai ka ko whaia I le taimil nei. E sue la whapela al tau sanga fau. E sue la oe po a plan le atua le la whai tau sanga fau. Ina ua whai le whalel nei. Ina ua mai mātou mai New Zealand whai le whalel nei. I plan everything every year. Tau sanga I have a plan. O plan la whai. O tau sa o whawhikai le kua. O le manguia ia. E le whapela o ta show aku mo ka whamawalunga atu. I've seen the fruit. O le fua manguia ia aka plan. These are the secrets I learned how to plan well. E manguia ia fufuanga. Mua ia kai o le ngang pa ia. Kai o le ngang pa ia. Hallelujah. Ale iloa la kai inga le ngang pa ia. Whainkar mea. O le kai inga le ngang pa ia. E ke le loko ki ngā pe a whailau plan. E iei le file mu. O le kai inga le ngang pa ia. E le leilo loto le leio lima. E mamalo ma fau. So se plan la e te whai e tai le ngang pa ia. E iei fua le ngang pa ia ali mai. That is how e te loa ua kai e le atua le ngang pa ia. How plan. E wa fua le ngang. Loto alofa. O le fesili. O iei se loko alofa I lau plan kau whai. O le file mu. O le anga malu. E anga malu lau plan. O le plan a isi. O le vaiaso. Po le masinga fau. O te alu ai e wha. Kale permea lei o. Ire o rei la le kai ia o le. E te loa wa tai o le nganga pa ia. Langa o lau iei fua o le nganga pa ia lau plan le whai. The second reason. O le si melo na lua. O te ia plan e whātatau le manual. O le nganga o le atua, ma le upu o le atua. Vai po le ale mea ngau e mawhau I mo 2021. Ma e vai pe I le lainga ma le upu o le atua. Ngai vai la I e manguia mea uma. Amen. A whai mai la lau. Whapea la whātai inga I le awhionga le atua. A whai mai le awhionga le atua e te wha maulalo. E taulang wha maulalo. Awal koe kau mo whai mai e wha awau le mea langa I ki ngā ai. A wha pēla le wai plan le tau sang fau. Fix le mea ngā o le i o le kau sang fau. A wā a le fixinga. E koe ariari mai fau le kau sanga lea. Ma le si kau sanga. Ngā o la I o le chapter I o. A la I ki peto la I le mea lea. You have to fix it. A whai mai la le. A whai le siau plan. E iskai mi kako plan. E whai le plan o lau kupe. A whai lau plan o tupe. A le o iai lau sifurua. E lo iai lau taulanga. E ke viu e kau plan. E pupu au kanga. Markus paia. E pupu ai kanga. You must plan according to this. A plan lau finance. O le mea mua lunga lau financial plan. O le tupelea le tua. Ngai vaila ia e manu ia uma me ke whaia. Hallelujah. O le melon tolu e fuafua I lau plan. O le destiny lea oi I lau savalinga le laulanga. Mua tai oi le ngang pa ia. Lona lua siaki ia in line ma le afionga le tua. Lona tolu ia whailau plan e fuafua iau me alofa ma le wala awina na vatu le tua ia te oi. What is God's destiny for you? O maua. E iei le maa se lau tau sanga plan le iei. Amen. I'll tell you what we have. We have a 100-year plan. E iei le maa plan le iei se lau tau sanga. Ai se ambo fai wha pelpelan se lau tau sanga. Langa le fai plan le tua. Watu lape o apos whatai te inga. I le aso talai titi. Kai se furu kau sanga, we plan every 10 years. We are both, or we aima ua I le limas fulu, the 50s. We have a plan for our 70s, our 80s, our 90s, and our 100s. Good morning, church. Have you planned your life?
O le plena ma o le iai. E fua I le iloa o le finangalo le atua, mana tunga o le atua, plana le atua, le vala au le atua, mea lai fia I le olanga, o ngā fua ila I o le plan whapena. Mea na you cannot go and plan other people's lives. O isi taimi, tātou te mawhau, la ka koe pushes, o plana isi, e kam whai e control isi, o plana isi, e kam whai e manipulate, o winga la manipulate, e lue solo I e plana isi. Ia mau ai le mea ngai ke mga oi. E leo se plan wha le atua ngā. Amen. So we plan our lives. Ina ua tolu se fulu wa koi kia kore se fulu matau sama. We pastor the church. Ma o vai atu la I o la o mea lofa kai minga o le whaiwhau. O le 90s, lesi, ile 2000, I was really teaching. O le fivefold. O la I o whasol solo, o vai atu, o le leia ala o perfekanga. My prophetic years started, o mea umala o chapter whasol solo whapea, e pure up, ma ke lea ia le plan, ma le whaorai no I le tu. O le sis fulu tau sanga le o te atu. Ngā o mai la, o mai le tau sanga le nei, ua a mata ua launch atu e le tua, the full apostolic plan. We move from pastor, evangelist, teachers, prophet, o ngā lau aposkolo le mea. E kere whai whai aulo oso la aposkolo. O kere whi oso. Mea ngau whai aku, whai mai tala salam o le Proverbs la sa tatu whai tawina. Aua e te oso vale, I se siafa upunga ngai e. Ia e loa le chaptanga wa e iai. Hallelujah. Wow, ko fi orfale. Fa makut ka ko plan. Amen. Let's finish the plan. First, based on the leading of the Holy Spirit. Number 2, based on the Word of God. Number 3, based on your destiny. O le ale destiny, o le destiny e fai I lau wala awina. O la ofisili wa I loro wala awinga. O le ale me wa wala awai o le atua. A calling is a wala awinga. Pero sunga ya tuto tasi. O le fai auto e fai aonga. Wai loa le leia e kuko kasi lona wala awinga. A whalongo longo lai la unga o tuto tasi. Fai mai tala tuto tasi. Wai loa fo I ele la unga a lona ainga. O le fai ipu kofi. E ui ia la inga whai inga kānka un whai la ipu kofi. A ui loa le leia le tama. O le e ilis wala auringa e lunga atu o le whai piki. Amen. You need to know that's your calling. A whai atu le asole nei. Wa e loa lo wala awina. Le tamaitai ia so o le sa whai mai. O makua whai evangelia. A wai atu tinaia the warriors of Christ. O sao elengo ministry there. I can read your calling. I can help you. Fai lo wala, ia e loa lo wala winga. Hallelujah. O te whai atua, e kakaunga I lo wala winga, langa e mai mau ai le plan manga ia le atua mo oi. O le si upu I lalo lo destiny, o le purpose, o le pertani, o le purpose, a whasa moa, o le mafua anga, na laina wala au oi le atua le wala winga ngai ke ngalue ai. Your calling is what you are supposed to do. Your purpose is the reason. Ngā lainga whai o le atua. O le sa malala. Ngā langa whai e le atua, e le tangata le sa mala, e kui iai whao. E aru lesi kui iai le mese. O le purpose la, ia mau lesi lau papa, I lesi lau papa, o le ao nganga, o le purpose ngā, o le sa mala. O le samala, o le wala awinga o le samala, e kui iai whao. O le mafuaanga po o le purpose, na tusi tusia ai, pero kako pese ngā usi raso ngai, ia mau le sirau papa, le sirau papa. Ai le o le alu kui iai fure vai o lesi. That is your purpose. O ngā o aku lesi me e ka o le desire. O le desire. O lo nau ta inga le I se mea. O desire la, whamai le salamo e, tōru sifu malawhanga upu e fitu. A e sa vali lama e fia I le upo Iova. E avatu la e le atua le desire o lo loto. When you delight in the word of God, He will give you that desire. O desire, o no ta inga,
e konge ki ai lo wala winga. A saulal tangata o lona wala winga o le whaia onga. E ke wa ai o ngā ngau ka se o awhea e amaka rika kua o ngā sa, se o awhea e o ka whia manga o au ke whaikau, o ngā tisaia e alu langa wala winga. Amen. That is your destiny. So when you plan, a whai au fuafuanga, ia whatatau lau destiny. Ore si mea, lona wha, when you plan, e te taunga iei se poto, ma le malamalama. Ia poto, te malamalama. Oi pasta o te leilo poto. Ia la kako pese langa usu vai aso lea. Yesu e o valea. O te poto e a whea. O ka koura leo popoko. Wa umalare valea lenga iei tatou. Wa tatou popoto, o le poto. Fa mai le fata oto. O le poto e fausia ai. A o le malamalama e wha mautuina ai. Wisdom builds, but knowledge establishes something. E kauranga iloa, e kaunga iloa lo wala winga. Benga ye isi e loa wala winga. One thing o lo loa lo wala winga, a o lesi mea, ia iai lo malamalama e wha ngā ai lo wala winga. Amen. Ma le mea mulmuli. Ia te tau o na base lau plan I lo whātua mangaluenga. You must have faith. Ma action loa au faith. Ia e tā ua la mea whapena. E le la wha umatu tatou la unga le asol nei. I nei upu ia le mai le fionga le tua o le salamo le ai whata o te suluono. Se sua lau tusi le suluono o na wha umai le o tatou. Ia on sai mai. Ia fo wala ko e whaile plena la ko moe. Ia o le whata o te suluono. Whai upu mua e tau le wha. Whata o te suluono, mua, tau le wha, la tatou whai tau whatasi ai, whai mua ia. Amen. Ia tatou whaso solo lai whai upu e wha. Ia tatou oi lo te whale, whai mua ia. The human belongs the plans of the heart, but from the Lord comes the proper answer of the tongue. O lo ile tangata sauninga o le loto, a lo ile tua le tali o le laulo whaiva. E whata tau la le mea lea, ile loto. E whaupopo I mea lima I ano tau a whai au plan. You must have a good heart. Amen. Ia makua I le leia mamama lo loto. Whamai le afionga le tua, pau al tangata latu le maungo Iova, nga o le iei lima mamama, ma le loto mama, a fia le leila au plan e whai. Siaki u mau mea e whai. Mau tinoa ia mama. Sa mau mai le mata vale le vai aso lea. Astona I le sa tenei. Ma kua I le tatou celebration leng whai. O Springfield. Uma loa la ua, uma le pāti lea sa whai o. Ma mai loa. Ma ki kia kua ke ia oso ka vale oso kua o le muruka whakau loa ma le ska vale. Ua fia sui fo le ka vale. Ia o le ka vale la. O le mea la ua langona mai. Mea ngā whako te inga le ngang pai. O ka langonga mai le tua I ngā yaso ia ma vai yaso te at. O le plan le la ma whasosolo atu iai. Umaloa, whamai la tala le o le vaenga e whakau ka vale. Ia, ma ngai ke le lua ka vale lea. It's really nice ua place ai mātou. Ai, le la tu atu e tau le asfalaile. Ia haulo le asfalaile ngau mai lola ia mai ka vale. Ai, watu le lua ka vale fau lea. Ia, umaloa, o lai laso lulu e pola stofi. Ua o mai o ma fau faunga. Malie. E kai me malie e kako ma fau fau. Olo ma fau fau. Olo malana ma ka vale le o koi o trading. O pa u fau ara pi koi luma. E kele me pa u fau. Ole ma fau ar ka malai ai. Ma fau ara fa medis ko in ko aka kalape pa ila ku ulo ia I ka vale. Ole ma singarenga nga sui ai ma.
Wo mai la ma fofonga la walu ngai avele ma folia ile sia o ka vale ai mai ka ma kuai ile ka vale le o ke kau pa ia ku ma avele nga po no le nga plan nga pastor you pastor you should not do that o ko yo solo I ku fa la me foi de fa o le tele la o le winga le la tala a fa la plan ia fa maongi lu mo le tu ya mi kongu lu mo le tu Paulo a mi kongu me na ngo kako o le tele o kako kona ia kipi au a kako ke kipi kona ua uma chapter le sa kako kipi konga ai kipi konga ya kako kipi pi o ngai no o fa ya tu la yo fa longo mai le nga pa ia ele o se plan le nga elona lua o so mai la ma le menu o fa pe se e ya la se fa u le menu fa mo le nga pa ia approve le mele o manga wa avela e lu se la lima se fu le kau ole ma afo wa le la ko fa fo ia ko fa mai le nga pa fa mai le ko spa ia e fa ia isi le mete mana e fa ia isi ate o ia wo kai mi ha wo ro di ma Maafat. Cuma malal mengang pa iya. Awet falongo ya Helen. Dia yo kene. No, ele iya. Ele iya ilan cuma wa ma fo fo. Ole mela o tupu mai. O ma fo fo. Fa fetai le ngai ma fo, ma ngai pa fo. Ole afa manui aises. Hallelujah. Mo o tou la ye fa ya mi o fa pe. Aua lava ngai toi whaiang, aua lava ngai au ma whauwhaunga I pe len whape. Langa whai mai le whata oto, o le tangata e a mio leanga. E moe ma whaianga plena a mio leanga. E ke loa, e lele le ele moe. Amen. Whai mai la le whai upulea. O lau loto ngai te ma whauwhau e. A o le atua ngai e iei le tali o lau. Vai la le plan. Fesili le tua pesa o me ngai fai. O tatou lau ka saoa. Ka unga ko mai umal bala au. O ia. E ki ngā ngai roi le ami o kongu me ala fai. Ai mai sia ka mai mea foi. Ua o tatou I le teimi o mea ke lem ka mai mea ka unga fafo uma mea. Amen. O le silona lua. Fai mai. O ala uma o le tangata. Fai tau raku fai pue lua a o le alii na te fuatia loto. I le utusi palang. Fai mai. All people's ways seems pure, but God judge your motives. But the motives are weighed by the Lord for my effortia ele tua o motives. O la le winga le fai. O plan mo ma fo mo ye fai. O ki kaula ki o le asolngai. O la tu le ia le angel. Ma o kilo aku ya ke o po le ale mafu angala fai ia me. Pe sao fa o manatu o motives. Pe se o le mea la mo fe au mo tatou le asolngai. A fai o plan. Fua le lei siaki lei o le mafu anga e fai o motis ngai ai. A fai o le motis e fa o omi e le silalo. Ia ave ese nga, ave ese ar kai mini plan ngai le sa. A fai o le motiv e nga ngai mea e le sa. Amen. A fai o mea ma siaki pe ma loko. Siaki pe e sao. Siaki pe vi ai le tua. A ilo ele vi aile tua ele sa o mea nga la fa mai o la ngofo le kua ma fuakia o mangako. He judge your motives. Amen. O lona winga ia sa o le mafuanga e fai ai o plan. Always check your motives. O le motive ke le ai me o planning. Pe ma fai o nga place se si o mea ngai fai. When you plan your life, a whai au plan, ia mautingoa ia wha manui aises. Te lo I tātou. Whaftai al nei tau sanga, watu a whaftai le tātou I kālesia. O le te leo, o le
O me ai tō te whamanuia mai e fo ia I maua, mai mātou ma le whanau. Amen. Ia vi ia le tua. E eisi me sa tupu sisi ka le sia sa u. Fisosoani atu iai. Inai vai aso I o tea. Na o fai le sunga le fai fi au lea. Na o sau o tilo I le tau e ka le sia. Mo upikia le leia ka ngakala e se mauti. Mo uilua le leia, mo ufuakia fa supernatural ma faufaunga e fai ei mea ra waringa. Ia kei roa, ngā pāre pomu sau I whafone meanga. Meanga should never a fai le plan, le lei le loto. Le lei le mafaufau. Le lei le mafuanga. Aleluia. O le mea muri le ta ua iai. Fai upulona tolu. Fai kau fai upulona kolu. Ia tu ina atu I le li o au ngā luenga. O na whaamanuia I lea o ma natunga. Commit to the Lord whatever you do and He will establish your plans. O karmanga ia a. Mai e manguia menga ke whai. Salamo mua a. Amu ia le tangata I le savali. Amu ia le tangata I le alu kau kakala le maorang ka vale fou. Ai kau sui amu ia mo o kauro mafofanga oi koe ku sao ai ore ma. E manuia e le nofo le nofua o e kawemu. A whai au puafuanga e whakakau le kawemu rai ki kawemu o ilesi. Kipi. E le tu fo I ala o e angasala. Aia, e nau o ia I le menuo. E nau o ia I le tulafono I ova po sao. Ala le o whamai whai upu lea, e makua I wha manguia le tuau mea umai whai. O le sitangata, a whai plan o le tupe, o le maka ia ma le ai o le kupe le tua. E ke vai e whiu ia koe ngaka e plan. O isi tangata, ua lewa kakauinga I le whale. Ua pe se furu kausanga le chapter o sa kaunga I le whale mai le kua. Ai oa mai le aso ngei, e lo kere o whai aku e kaunga whai whale umaka kouranga I fo isi e se foi plan le tua, ngā se wha teita inga. A whai au plan, ia wha mua le tua, wha mua le menu, wha mua mea le whai mai le menu. Ngā wha mai le o ka kōkusi lea, e makua I mangui au me whai. Amen. Ai sea, ngai loa o e le tua. E loa e le tua lo taunu unga. Wha mai le whai upu e wha, tatu whai wha umar whai upu lea, ia, whai upu e wha. E uilona lava fina ngalo, o le ua mio leanga fo'i, mo le aso vale, whapalangi, the Lord works out everything to its proper end. E loa e le tua le whai unga. E loa e le tua le purpose o le tua. E teste le tua mawhauwhaunga le loto. E vaai le tangata I whafo, e vaai le tua le loto. Hallelujah. It's very important that we know that. Ka tatou loa le mea na, tatou tula I whatasi mai lunga. Na o sila fia oe, tatou koe pese mai pese le. Lau te talo mo I tatou a o sauni mo le kiusimasi. Ia vea oe masesi ua alu I luma lo amio tonu. Fa solo I luma le amio fa le tua. Langa ua silafia I tatou I le tua. A plan fa tanga le nganga pa ia o le tua e te o lua ma oi. A plan va ai le fionga le tua. Pe sa o pe le ai. A le fetaui ma le upo le tua e le sa o le plan na. A fai lau plan ia e vai lo vala awina. Ma le mafuaanga o lo vala awina. A fai lau plan ia iei se poto. Ma le malamalama. A fai le plan ia le leilo loto. Le leilo mafaufau. Aua le fai le plan ma le amio le tonu. Fa mai leo le tuspa ia. E wha manuia le tua me uma na te whaia. You will see good results. Whaile tatou, usma tatou pese lea. Hallelujah. Khati harara ma shikarara baba. Thank you, Lord. Hallelujah, Lord Jesus.
One of the things that the Lord hates is a heart that devises wicked plans. Makwa ile fia le tua ai plan e tatou mea ele tusai malona finangalo. Fa mai foi le sfulima luas fulma leono. Evil plans are an abomination to the Lord. Ele fia le tua I tatou loto pe ale faia le amiotonu. Ole si mea, whamai e whaonga le tua le fili e turn against you pe ale sao au plan lumo le tua. It turns God and man against you. Ole tai au lale nei. La whaile tatou talo sanga ole wha mamaina. Te talo I foi au ia moa. Leanga ia tatou vaivainga. Ao le tai au le nei. Se si o lima I lumo le tua. Mako shikarababa. La masiko te hiriala. Mashikora masi karabati kalalalala. Nako te hepeti harabati karama. Lako shikaramante la mashiati la mama mama. Lako shikaramate la moshikaramana nana si halalala. Wasalamola ufanau le tua yo luma. Matau te vala awatu. Pawhitai le pai mai o lo wanganga pa ia le asol nei. Le tua. Au tua le tangata lava ia yo luma.
Mātou te whāto e se atu le tua. I le ngata i mea la popoa matamai mea le tua e le tusai ma lau ami o tonu. Ia wha ngalo mai I mātou le tua. Le tua iei taimi e leo wha maoni I tupe. E iei taimi e leo wha maoni I mātou tiute. E iei taimi le tua ua wha mua mea e le tatauna mua wha ngalo mai mātou le tua. Wala au nganga pa ia. A sauni I mātou le whauina le nei tau sanga sauni mo le tau sanga fau. Alo whamailo mātou tua, tātou plan whātasi moe. Father God, we thank you. We pray. Whamanuia ia I mātou. Whamanuia lau e kālesia le tua. Whawhitai lau upu, o mātou loa le tua, e te loto I le ustai. Ma le whaamamaina, ina ia maolunga I lo viinga. Talo fo I le tua mo I lātou ele o iai le nei tai au. A vele nei aso, to I fuata ina le mafau-fau. Fa mai lau a fionga, e te fuata ina, e te fuaina motives ma mafau-fau ngā o mātou loto. Ia whamanuia lau I kālesia le tua. Lord, I pray a release. Tuina atu lau manuia lau mātou tamā. Whawhitai ua saoloto, whawhitai ua whaasolo-solo I lunga le whaamamaina o lau e kālesia. Talo le tua I wala awina o tangata tai totasi. Ina ia whaia e whātatau le tua ma lau tusinga I le mātou savalinga le nei o langa. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Le tasi al tatou pese, whai ua le tatou sauninga le nei tai au. Whawhitai. Ngā tamana. Tatou whai umal pese lea. Whawhitai. Ua malia mata. Ua malia mata. Tangata. Boai ele tangata ua e amanai iai ua e whau roulu ua tau masua sua lau le tai avatu sau whaftai le tua. Hallelujah, vasau whaftai le tua ona le upu whawina le nei tai ao. Hallelujah. Maat whaftai le tua ona le nei upu. Hallelujah. Whaftai ta maa, ave sau whaftai le tua.
Ona o le upu fauina. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Ta mama tau whaftaile nei tai ao. Whaftaile atua i le upu. Whauina le atua ta ma. Ua whapea ona. Hallelujah. Ona tofo ina i o mātou loto. Mo mātou manatu. I mea mātou te whaia te mā e le o sao i luma lau sila whanga. Mafuanga mātou te whaia i mea e le o te tau malau upu le tua. Ta mā le nei tai ao mātou whawhetai lava. O mātou i loa le tua ta mā. O umona e sao niunia ma e tāpena pena ina le tua. Fofuanga o mātou holanga. Talo tamai e whapea ona e ao mai ma taitaina i mātou. Ina ia mawhai ona mātou sava vali. I lau wala ma le ami atonu. Ona le suafa Yesu. Amen. Amen. Mana ia tele